Akhang ho music sa e tha healing di he. Mentally, spiritually, physically, emotionally ni. Akhang down sw tani music rui ata swmlou ni. Alung ryanra tani music rui ata swmlou. Akhang pian ma hakmei tuang nai ni kumna music rui na ata kumna swmlou. Music means lu ta ding la ni. Aram thiu luan hang ai lung bam ganv di na si. Kumna envelope khou rui chase na guang pat he. Delhi zu nung kariu rui hokmei nam heng ta ta pat ni he twmei ta ni. Kum salou tak ma mput phung kumna saeng ta ra tuang di he. June, December, January baihmei khou ta ho school bam kan ti mak ho baihmei ta free ram mak khe na. Hei kathum khou ho kumna kai guang na thay mak kumna ta ra tuang he VBS ta ni. Church another, church after another kumna ta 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 lana. Kum tingkum tuang guay ta, tingkum bang bi khou rui schedule kasiamhlou ngam ma ni. Free swna tu ni ni ni, tawn nguayna tawn e. No khou le, meipui khou hona ni. Difference ta sa da khang nai khe. Ai rui swna, personally ai involve sw mak sini ni. Akai pu tawn bammei ha, ai personally ai tawnmei suang se akhang ho neilou de. Kalam ho, ai rui na alau dau huay neiloumei ni hei di na. Mi thu ho, ai tawn da ngam tum khe twmei khou ai hoi na si. Kum tim ho, ai tawn mak sini aganv tawnmei ta. Akai pu sw khang tilou twmei ho, ai huay nei. Ai rui na tapat da ngam mak sini ni. Kathei loi suina kara khou kumna tawn na bammei ha. Akhang ho tu no doubt tu suang ta rui na satisfied swmei tu. Level kau de. Kau tap tap de. Ai kap ma swan mam de he. Alungning kachulou tu ni mi zat na ni thu dam khe kumna swanloumei tang ta akhang kumna bailoumei pa kan he. Lu swan ni lang, lu swan ni lang a. Kum lung king e soi tha. Kabam khou ta kumna swmei lou ra. Hei pu kuan ta, hei pui tuang thiak ta swan pat thoi khang na kumna rou na practice swmei zo tu. Kumna kange kai tang nim, kange pat thoi nim kuan khou ta, ai rui na sw thoi mak ge ta. Pu kuan khou ta na kumna kange, kange ta kum swmei zo ta ni. Na han nai mai he. Tharai da ho phone kani ram nai bam tuang hamh ning cho, tim ho radio cassette tuang ram kha. Lu ganv kani tuang lu kapit zo ta. Kapit nang king, kapit nang king, king nang ma kaniw the la luai na kumna swan thau hi na si. Na, ai lu swan ni e twmei ganv khou ai ha, atuang ravsuai ha ram baihmei ram mak khe. Akhwan kasiamhlou o twmei ha, atuang ravsuai he. Hei nung swanmei lu ta kadai na aniu ntumei nunc khang peyna khatni nzian hak twmei lu e. Alou na sw bammei kaganv tei zauc puki, alungning mi khou nthanna ai how e. Ningting chamna alou swna neilana lung khwan e. Duithuak dang khou pamrei guay ta cham.